Ni wirigiro bwakwa ugoro bwaku ni bwagirite, na ingukugwata ugeni kiri nteto cietu cia Weru thaa 3. Nyuma ya County Secretary Kiambi Athiru kwandikira munini wa ngavana Mutuma M'Ethingia baruga iguru riawe gutira micemanione ya kanju ya maminista ya county muthenya jwa ntuku ya narua, ngavana Kawira Mwangaza ni aritite ntumiri ati ariti ngugi bonthe baria bagatira ngugine ciao batiriwa michara. Kawira ariuga bakarungika michara ya ariti ngugi ba bonthe na kinya kurita mukana kiri maabisa ba utungata baria baugite bageta mugomone ntuku inkai ithiri. Nyuma ya mucemanio jwa kanju ya maminista, ni kwaumire nteto ati kuri na mubango Kawira ari naju jwa kurungika muchara jwa munini wawe niuntu bwa gutira ikaro bibi, untu buria bwonekire kuthuria bamwe ba ma MCA ba kaunti iu. Kuumania na miario iji ya narua ya ngavana Kawira, nikio utuku bwa narua tugukuria utwe maoni jaku iguru ya miario iu. Maoni jaku ijariku iguru ria miario ya ngavana Kawira ya kurungika muchara jwa maabisa ba kaunti baria akuuga batikurita ngugi ciao? Araniria nabo utuku kurukira namba SMS 40188 na kinya kiri mutandao jwetu jwa Facebook, na nkethirwa nkithoma maoni jaku o uria tugwita na mbere. Amwe na nteto iria nkureterete ni: Kawira Mwangaza kwoneka kumurika M'Ethingia akiuga uria utigwita ngugi atiriwa muchara. Ngavana Njuki kwariria MCAs akioneka kworota mbunge nene na seneti ni kurita kwa mawatho ja ugai bwa kigina. Ntumurume kwithwa ni mwingi ntere cia Chenge nyuma yawe kwirikana kugita njara muthaka wa form 3. Arimi ba majani Kiegoi kuregana na jamwe ja mendekithia ja thirikari kiri igeria ria kwerekania urimi buu. Mwonanirio thithio ni Maureen Kirimi, na ningetwa Maureen Kinya. Nyuma ya baruga kuumira ya County Secretary akinenkera mukana Mutuma M'Ethingia niuntu bwawe kwithirwa atigwikinyia kiri micemanio ya kanju ya aminista, nandi ntuku ya narua Mwangaza nonekete kwangira untu bubu musumari. Augite kwambiria mweri twitite Mutuma atiamukira muchara jwawe kethira ageta na mbere gutezaniria ngugi ciawe cia kiobisi. Muthuri Muriuki ni agutwambiriria. Turiuga, no work, no pay. If you don't work, you should not be paid. Iji nandi ni miario ya Kawira Mwangaza, miario iria ikwonekana irekithitwe ki munini wa ngavana ndene ya kaunti ya Meru, no Mutuma M'Ethingia, ikionekana gwa kagita nandi bethiritwe batikurira mithene imwe. Untu bubu bukionekana ari inya muthenya jwa igoro, barua irethirwe ikiandikwa kuuma obisine ya abisa munene wa kaunti ya Meru, no Doctor Kiambi Atheru, akira munini wa ngavana Mutuma M'Ethingia nethirwa akierukira micemanio 12. Uu kiri wafanyikazi bonthe, ki department cionthe cietu 10 ndene ya thirikari yetu ya kaunti ya Meru. Kethira nuitaga ngugi kaunti-ini iji, nuriagwa mucara na kaunti ya Meru. If you don't work, we will not pay you. Na au turungamie au, and we have no apologies. Ikirikana kuria Mutuma M'Ethingia augite atithwa agitwa kimicemanio iji, kirigana nandi ni kibaruga iji iria andikiri kwirwa kinya mucemanio juju, kana kethira ti uu. Kwou baria bari nja tu benjoy baria thithino ya antu bangi, banyua ndamu cia antu bangi, buringaa makerere, bangi bagita TV-ine, anga tumemene, utalipwa mahali unaenda. Lakini kwetu kama serikali tumeamua kama hufanyi kazi hakuna kulipwa. Nkurikania ukanyuma, MCA Okoro ta Mwenda Kirinya na MCA DMK Kigora ibariritie mantu jegie Mutuma M'Ethingia ati kwina njama kuma ki thirikari ya kaunti ya Meru kwithwa bakimuritarita kwamukira mucara jwao mweri. Ntuku ya Jumamosi, Jumamosi ethira tariki 16, Ngavana o Meru Kawira Mwangaza neetire eta cabinet, mawaziri bawe, ara county headquarters, na agenda atariria agenda ijiri mucemanio juu. Arairie uria agaita, bagaita Mutuma gi payroll, deputy owe, ki payroll ya county, bacoke baandikire, I think, naigua bakiuga ni EACC, bandikire anga assembly, bakope assembly, bandikire gwe whoever cares to hear ati deputy governor atithiritwe agiatenda micemanio ya cabinet, nandi Kawira akauga bamwite gi payroll, i akini na kumuimpeach. Na nkwenda kwayana mukana kana iria itawa ilani ki director wa payroll. Ukageria gwita utumirwa bubui politically. Ugeria muchetho uyu jwa kwenda ukaraka ukwenda kurita muntu agwitwa Mutuma Isaac Ntwethingia ki payroll e thirikari e Meru County. Number two, watumirwa bubui ni muntu aimpeachitwe i both houses nontu atina legitimacy iu. Miario iji nandi ikigwata mwanki o riria kaunti ya Meru yeterete ntariki 18 nikenda bomba kwona mwerekera juria bakethwa bakijukia. Tukurira kagita karaya, ni nkuromba Ameru ni baithuranire, na au maturene Ameru ni baithuranire, ngwataniro inene ni ijite ndene ya Meru, ira Ameru bakethira bakiaragia na sauti imwe, bakithetaira community yetu, batina personal interest, bakithetaira ana betu bandikwa ngugi, bakithetaira kithomo kia kaunti yetu, bakithetaira barabara cia kaunti yetu, bakithetaira arimi ba kaunti yetu, bakithetaira utonga bwa kaunti yetu, turi amwe ta atongeria. Nikio kioneki wuni nkwona, na tukirie riitwa rietu ringi, turicokie ara ritwire kinya at the national arena. Riitwa ria Meru ni riitwa ritwire rina respect inene, na twee heshima bunene. Mantu ya yonthe twonete ya aibu ni yeyite kuthira, na Ameru ni betere.